Los di discusionnan politico usual den reunionnan publico y e tiramento di palabra cu hopi a custumbra cune, Staten ta parce di tin un posicion di union pa loke ta trata e suerte di trahadornan di Westin. E grupo di inversionista Spaño Infinity View ta cumprando e accionnan di e holding di Aruba Hotel Enterprises. Esaki ta y lo keda doño di trabou di e trahadornan di e hotel. E cadena Rio lo bira operador nobo y ta prepara pa renoba e hotel. Lo presenta un golden package na e trahadornan pa nan bay. E trahador no ta obliga di tuma e pakete aki. Den Staten parlamentarionan ta kere cu renobacion di hotel no ta motibo pa retira hende. Na e momentonan aki nos como Parlamento kier manda un mensahe unanimamente y esey ta spera, nos ta spera cu nos tin logra awe, di condena, repudio, un mensahe di rechaso na e intimidacion pa parti di di Grupo Infinity View y Rio di e trahadornan di Western, menasando nan cu si nan no toma e e pakete social, nan ta kita tur hende fi trabou. Laga nos ta claro, opinion di Parlamento di Aruba ta Ku Grupo Infinity View i Grupo Rio no tin derecho di manda niun hende kas. Tur e trahadónan di Western mester keda na trabou i nos mishon awe, si Dios mediante, nos sigurá ku importante awe no ta posishon di mep, no ta importante posishon di avp, sino e posishon ku konhuntamente nos por tuma komo Aruba awe defendiendo la defensa di e trahadónan di Western pa nos sigurá nos bin ku moshon unánime ku ta sigurá ku gobièrnu ta bai intervení Pa sigurá ku e traspaso ku tuma lugá di Rio pa di ku e Aruba Hotel Enterprises pasa pa su doño nobonan den ningun forma afektá e trahadónan. Tin un lei, tin un artíkulo den e lei, den e kambionan di lei ku a wòrdu tratá na 2013 ku ta duna e trahadornan aki tur firmesa. I mi no ta, mi ta, mi ta te hasta riska bisa ku bo no por tin un hues ku ta bai desviá Di lokual ku ta pará den lei, ku mi ta bisa ku pa motibu di renovacion di un hotel, konstrukshon, bo no por bai over na otorgá permiso pa retirá e trahadónan aki, pasobra nos tin un artíkulo ku ta papia kla den e lei i ta esaki ta lokual ku nos ta pensa ku ta e mihó kos ku e gobièrnu di avp por a hasi pa e klase trahadó ku pa nos ta sentral. Tanto e fraccion di mep como esun di avp a solicita e reunion publico pa trata e derechonan di e trahadornan di Westin y condena cualkier intimidacion di e operador nobo.